Дагъустандай, гьа жергедай яз чи райондини Украинада кьиле физвай махсус серенжемра иштиракзавай ватандашрин кьадар тӀимил туш. Абуру ватан ва ана яшамиш жезвай агьалийрин рагъ экӀидай патан чӀуру ниятар авай политикрин режимдикай, фашизмдиз хас вагьшийрикай хуьн паталди чпин чанарни, гьайиф, тахьана женгера иштиракзава. Кьунвай кьинез вафалу яз къуллугъзава. Ингье лап и мукьвара чи райондин Агъа СтӀал-Къазмайрин гьа ихьтин дяведин яцӀарай вичи диде-бубадал кьил чӀугваз Россиядин армиядин старший лейтенант, ротадин командир Аким Къазимагомедов хтанва. Адан дерди-гьалдикай хабар кьаз, гьа са вахтунда гьукуматдин, райондин ва хуьруьн поселенийрин патай герек куьмек аваз хьайитӀа, тӀа гьадахъ яб акалунин мураддалди аскердин кӀвализ райондин администрациядин кӀвалин сад лагьай заместитель Лацис Оруджев ва Агъа СтӀал-Къазмайрин поселенидин кьил Надир Эфендиев са жерге маса къуллугъчиярни галаз мугьман хьана. Гьикьван вахтунда служить ийизвай? Армияда? КӀелун кваз муьжуьд йис. Муьжуьд йис има. Чи патай авани гадаяр, жегьилар авани? Ава, ЦӀийи хуьре ава. Контрактникар. Ахпа накьни гьанал чаз кьве герой, и амани Энвер Набиевни муькуь Руслан Къурбанов встречатьна. Ахпа гьа Энвер Набиев Табасаранский райондин встречатьна, абуру им Ахцегьай, Дагъустандин районда, Чапай хуьре, ну, хьанвайди я ана. Каспийскда гьана хьанвайди я. Ахпа гьадахъ муьжуьд гада галаяр гала. ДаркӀушула ЦӀийи хуьре. Гьада вуч майор я. Ахпа гьадахъ галаз служить авунвай, гьа ана хьанвайбур, гила атӀам хер хьана хтанвай ман. Ам хьанва жуваз сопровождать аваз, гила мад фронтдиз хъфида лугьузва вуч. Ахпа Руслан Къурбанов и Табасаранви мукьвара хтанвайди. Ахпа абур чна чествовать авунвайди, Имам Замудиновича организовать авунвай, Саид Гьусейнович глава муниципальный райондин. Ахпа вижеваз абур жегьилар винра. ЦӀийи хуьре офицер гада гала, ахпа хердачалай тир гила алатна, происхождение чиз. Ахпа служба хъфизвай гила вуч, службадиз. Муьжуьд, муьжуьд кас хьанва, вири лезгияр. Ана фена призывать авуна, гьадахъ галаз службада хьанвайбур. Амма танковый, ана хьанвайди. Танковый дивизияда авун. Ахпа ну, ана хъфизвай хьтин хьана хьида. ГьикӀ ава служба, гьикӀ физва, гьикӀ физвач? Хъсан я. Пис туш. Им валлагь за ваз вучна, Алман, Лацис стха. Им гьуьжетни фейиди захъ галаз, залан за хуьн туна куьне хуьда лагьана. Залан за масани залан чан диде, рушан кӀелна, куьтягьна правовой академия с отличием, идин с отличием кӀелна. Ахпа идаз лагьана, ваъ лагьана, залан зун куь хуьз фида диде лагьана. Иджи килижамир чан диде лагьана зун. Ибурани фена за идаз гьуьжет, ида документар квахьиз туькӀуьрайди за, вичизни чизва. КӀанда лагьана фена. Гила вахна дуьнья ислягь хьуй, сагъ-саламат хьуй. Вирида балаяр сагъ хьуй, гьабурукай зи балаяр, ну, садаз зи кьилив хтана, са я. Чан сагъ хьуй, куьне атана, зун ая лагьана, эвлия авуна, аялриз гьуьрмет авуна, чун вич рикӀизни регьят хьуй, куь вирида балайрикай рикӀиз регьят хьуй, шадвилер хьуй. КӀанзава дуьнья ислягь хьуй, сагъ-саламат хьуй, мад за. Дуьз я, дуьз я, ихтилат я. Ахпа чун йикъара кьве гада ава, ана, ЦӀийи Мамрашкай Герейхан совхоздин, гьабур, ну, гьабур хизандиз фена, идаз киш къвез, ахпа зи хьизни фена чун. Гьаман ранение хьана хтана, гьабур кьве стха ава гьана. Абур Ингушетиядай фена. Доброволецар яз? Ва абуру контрактный служба. Им контрактник туш, им военный. Контрактник гьамани. Контрактный служба. Ну, вири контракт. Контрактник. Ахпа абур 12, 13 цар я, агъа гадаярни, ибур иман вижевай вахт я. Ахпа гьаман ранение хьана хтанва. Гила шестой числодиз хъфизва гьам. Дизикай ама. Ахпа гьабур чна гьанал фена гьабурни авуна. Вучиз сагъ-саламат хьурай чи. Гьелбетда, диде-бубадин рикӀел хьана чна хабар кьазва, ма чӀехибуру, бабушка хьана, дедушка хьана, абурукай хабар кьазва. Ну, дуьнья аквазва гьикӀ, гьакӀ исятда ма. Чна хвена кӀан чир хьун ма чи лезги, чи районда почти 400 агакьна гьана службада, контрактный служба, Росгвардияда. Ахпа чна исятда абур список ийизва, гьар хуьре гьикьван аватӀа. Чаз поселениедиз главадиз чир жедайвал, ахпа чна администрациядин гьам ийизва. Ахпа исятда мобилизация авуна, чи районда 58 кас фена, 28 фена Кьурагь районда. Чи военкомат сад я. Са военкомат я, ахпа 86 касни ава гьабур. Ну, гила гьабур исятда военчастара амайбурни ава, ахпа учебкада авайбурни ава, ну, гьабурни яваш-яваш уже тапатаз ам жеда. Дугурзава. Дугурзава, физ, ну, ихьтин, ана жезвач абур, охрана зонада ихьтин, ну, передовой жезвач, ихьтин, ана жезва. ГьакӀ има ихьтин чарарни хквезва, родительризни ихьтин общениеда ава. Гьелбетда, гила ихьтин четин месэла я, чна хабар алда, мажтини ча, ахпа чи депутат Народного собрания тир, чи меценат Имам Зурдиновича, гьадан куьмекар гузва, лап куьмекар гузва вичин патай. Ахпа чна и мобилизациядиз фенвайбуруз гьардаз вещевой пакетни къачуна, ана ам авазва, спальный мешок, лежак, ахпа аптечка и сухой паёк. Гьахьтинбур аваз. Ахпа мад гьада вичин патай гана 10 000 гьар са солдатдиз. Виридаз гана, гьада Кьурагь районда чи ана физвайбур гьисаб тавуна, и мобилизация авай чӀавуз, гьамни уже куьтягь хьана, исятда призыв ава на военную службу. Ахпа чна администрацияда 10 000 яна, гьабуру счётдиз перечисление авуна. Ахпа гила ихьтин чи аскерриз, ана куь ихьтин, ана служить ийизвайбуруз, ахпа гила 50 000 гузва хер хьана, ахтарма ихьтин аялриз. Ахпа гуна выписка гьабур предоставить, исятда хьайитӀа пакаднал садав гана агакьарда. Ахпа гьамни фонд Умуддай гузвайди, 50 000. Имам Зурдиновича. Ахпа гьа кӀвалахар, гьа куьмекарни чна гузва. Ахпа диде-бубайрал кьил чӀугвазва, аскерри фенва. Гила гьабуруз экверин хьана, газдин хьана, рекьерин хьана, ихьтин жезва хуьр, кӀвалахал строить авун патахъай хьана, гьа куьмекарни чна гузва. Чи ихьтин, ман ава телевизорда обращение ава, ахпа квезни аваз хьайитӀа, гьа патахъай чаз гьахьтин куьмекни чи гуьлчивилик квазва Саид Мусиновича, глава муниципальный, гьахьтин, аман куд гьам дуьзни. Чна исятда гьикьван вуч лагьайтӀани чи кӀвале ава, кӀвалахал физ хквезва, чаз ихьтин ислягьвилин уьмуьрда чун ава, ман исятда чи районда авай Дагъустан ихьтин вахтунда. Ну, гьанавай куь ихьтин аскерри чӀугвазвай зегьметдиз еке къимет гана кӀанда. Йиф-югъ са куьникай фикир туна хьи, гьам марф хьана, гьам ихьтин кьар хьана, маса ихьтин четинвал хьана, гьелбетда, рикӀ диде-бубадин цацарал жезвайди, рикӀел жезвайди веледдиз. ГьакӀ има гьахьтин куь ихьтин аскеррал чна дамахзавайди чӀал. Вучиз сагъ хьуй, ваз агалкьунар хьуй. Ахпа рикӀевай мурадар хизандин, дидедин, виридан, бубадин, виридан кьилиз акъатрай. Чухсагъул, чан хва. Ахпа инал Надир Низамиевич, чи глава поселения, чизвайди, чи работникар ава, телевидение ава. Ахпа гьакӀ има чи виридан фикирар гьабур я, Надир Низамиевич, жуван ихтилат я. Обязательно. Чун сагъвал лугьузвайди за сифтени-сифте родителриз, гьахьтин рухва велед чаз авунвай, хуьруьз хьтин ганвай. Яни хьиз вуч викӀегьдиз, вичин викӀегьвал къалурнавуна гьада, чна адал дамахни ийизвайди я. Ахпа гьуьрметни ийизвайди я, вучиз лагьайтӀа мукьвавилерни авазва, жуван хуьруьнвиярни я, жуван ихьтин эверай гьайни я, гьабур зунни я, гьакӀ има еке тур чухсагъул квез, Насибудинович, атана къе, самишвал авуна хьиз, чаз икӀ ама кӀанзава самишвал. Амай кӀвалахар гила чна чи гъиляй къведай ихьтин квелни алукьна, квекай куьмекчивал, чи чӀехибурукай куьмекчивал. Чухсагъул заз Саид Мусиновичаз, чи Темирхановаз, чи главадиз райондин. Гьамани хьизди заз чизвайди ихьтин кӀвалахрикай хкечдай туш, ну, гила исятда авай положениедиз килигайла, гьар 5-10 минутдилай ВКС хьана, ина хьана, ана хьана, гьар вичин кьиле хьана кӀанзава. Ну, за гьикӀ лугьуда, вазни Аллагьди сагъвал гурай, гьикӀ лугьудай тир, чаз гьикӀ вуч гьиназ чун гьина хьайитӀани, чун гьи чал дуьшуьш, чал ам ксай мисикни къведа. Аллагьди хуьдайбурукай хьуй. ГьикӀ лугьуда, на мехъерар авунвани? Мехъерар авунвани? Мегьамеда руш. Шумуд, шумуд аял? Авачни, са рухва хьана хьизди, са бала хьана хьизди, чун инал икӀ ацукьна хьизди, хуьруьнарни хъувуна са ихьтин умудвал, гьахьтин йикъарихъни гатӀана. ГьикӀ вири Аллагьди гъиле авайди, Аллагьди будай ксарикай хьуй, Аллагьди берекат гуй, девлет гуй, ислягьвал хьуй, чи патал фена хьизди дявевал ийиз, ватан патал мизар стхайризни чпиз Аллагьди сагъвал гурай. ВикӀегьда кас хьуй. Инал текьайтӀа хьизди, гьанал рекьида, гьанал текьайтӀа, ина мисик рекьида лугьузвайди я. ГьакӀ има Аллагьди гъиле авайди я, ви чан сагърай, викӀегь хьурай, чна вал дамахзавайди. Аким, жуван кӀелай чкайрикай, аниз фидалди спецоперациядин чкадиз вуч хьана, гьина кӀелна, гьина гьазурвал акуна? Зун 2014 лагьай йисуз Новосибирскдиз фена, военный училище экечӀна хьиз, кӀелайди вад йисуз. Гьана куьтягьна, зун ракъурна кӀвалахал Оренбургской области, Тоцкий второй, гьана командир взвода тир. Ахпа хкаж хьана должностьдиз, командир роты авуна закай. Гьана амаз? Ахпа, ама. И Украинадин кӀвалахар арадал атана, яни? Украинадин кӀвалахар. Ухшуналди фенани квез, мажбурнавани финиз? Ну, задача атайла фейиди ман. Чи гьукумат патал. Веревирдиз атуш ман, фидадин, фидашни ихтияр авай туш. Гьана квехъ галаз вужар ава мад инра чи патарай гадаяр? Гзаф гадаяр авайди чи районда, Сулейман-Стальский районда ава, гзафбур ава, гзафбур анал. Хъсан викӀегьвилелди женг чӀугвазвайди я, кичӀевал авачиз. Сагърай лугьуз кӀанзава абуруз виридаз, ана авай кьван вири солдатриз, Аллагьди хуьй абур вири, чи гьукумат патал дяве чӀугвазвайбур вири сагъ-саламатдиз хтурай. Куь алакъаяр ава масакӀа, яни? Зенгериз ада хъел рахайди я, зенг авуна, гьикӀ аватӀа, вуч хабар. Гьелбетда, чаз дяве, ватандин чӀехи дяведилай кьулухъ гьа чӀаван аялривай, ихтилатривай чизва ман гьикӀ жеда. Амма каш мекь лугьуда, ахпа квез четинзавани авайвал? Четинзавай вахтарни ава, четинзавачир вахтни ава. В основном чаз вири гъиз гузвайди я, вири ава. Бес кьадар форма, яракь. Вири гвайди яракь, форма, тӀуьн, вири гвайди. Чкадин халкь квехъ галаз гьихьтин алакъада? Чкадин халкь са бязи чкайра хъсанзава, са бязи чкайра абуруз кӀанзавач, вучиз лагьайтӀа абур уже шумуд муьжуьд йисуз чун дакӀанарнавайди я халкьдиз. Гьабуруз чун кӀанзавач акьван особо, са бязи чкайра, са бязибуру, кьилегар авайбуру. Амма халкь, наоборот, чукурла шад жезвайди, къвезвайди, сагърай лугьузвайди, шехьзавайбуру чукурла шадвиле. Хъсан хьана атана. Гьелбетда, вири уьлкведа хьиз чи райондани мобилизациядин кӀвалах кьиле фена. Исятда призывникар чпин нубатдин къуллугъ ийиз физвай жегьилар кӀватӀзава. Квез гьабуруз вуч лугьуз кӀанзава? Фена кӀанзавай кӀвалах лугьуз кӀанзава за абуруз, жуван гьукумат патал дяве чӀугуна кӀанзавайди, пака чи гьукумат тахьайла вуч жеда мад, сазни жеда. Чаз захъни амукьдач, чаз чи историяни амукьдач, элементарно. ГьакӀ фена кӀанзавайди я, призывникриз са куьн вуч патал кӀанзава, обычно армиядиз тухузвайбур. Мобилизоватьнавайбуруз мад вуч, абур чи резерв я. Чпивай жезвайвал тӀимил женг чӀугуна кӀанзавайди мад вуч. Заз куь гъил кутӀунваз аквазва, квез хер кьаз хьана, вуч хьана? Хер хьанвай заз са бицӀи. Ягъал галукьна осколок, гъилелай тӀубна лагьанва. Маса зиян гана? КӀвачизни ганвай зиян. Так. Гьина сагъар хьун? Зун Москвада госпитальда къаткана, Мандрыка тӀвар алай докторди. Гьана са варзни зур хьана зи, гьана зун лечитна, операция авуна, кӀвачел хъувуна, кӀвализ рахкурна. Значит, сагъвал хьуй, ислягьвал фад атурай, дявеяр куьтягь хьурай. Куьн хтана иниз, куь балайрин кьилел сагъ-саламатдиз. Сагъ хьуй. Аллагьди маса.